Chyu Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna gyit hkai magam dap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2018 ning February 3 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe ngai Sadang Satau Gyung Tau kaw nna hti shana tam madun mat wa na re. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap kaw nna woi awn ai hte, ginhtawng sharin ginhpan, Summer Lesson, TOT sharin hpawng hpe, 2018 ning January 31 ya kaw nna February 3 ya laman KBC Ginjaw Rung hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta ginwang shagu de na Hkristan hpaji ningbaw ningla ni marai 600 sa du shang lawm ai hte, tsang gawk KG, Primary, Junior, Junior High ngu gawk mali garan let sharin ya sai lam, sharin sara ni hku nna, KG class hpe Sara Num Zinghtung Hkawn San hte Sara Sumlut Hkawng Tau, Primary class hpe Sara Num Nhkum Seng Mun, Junior class hpe Sara Num Maran Nang Shan, Junior High class hpe Sara Num Maru Nang Hkam, ta hpaji Sara Num Lanye Bawk Ja, ka hkrang Sara Lashi Sut Awng ni rai nna, ginsup hpan amyu myu, sharin ginhpan lesson, picture, DVD ni hpe wunkat jaw ai lam, du wa na ginhtawng jawng a matu KBC shingwang ting na Hkristan hpaji hpawn ni grai atsam dat let, atsawm sha hkyen shachyun da lu sai lam, Sara Num Zinghtung Hkawn San hku nna shiga na lu ga ai. Kabu gara shiga hte sasana magam dap shiga. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap ni woi awn galaw nga ai sinna hkran Chyu Rim sasana masing bawngban hpawng hte kasa kawmti zuphpawng hpe labu ga ginwang Mukuk Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw January 24 ya kaw na 27 ya laman galaw lai wa sai. Zuphpawng hta KBC kasa magam dap ni, ginwang shagu na kasa hpawn ni hte kawmti malawm ni yawng marai 20 jan du zup ai hte, KBC a sasana shawng lam masing ni hpe bawngban lu sai lam, Rev. Mading Hkaw Bawm hku nna chye lu ga ai. Putau ginwang EC hpawng shiga. Putau ginwang Hkalup Hpung Ginjaw a 12 lang na ginwang dawdan kawmti hpawng hpe, 2018 ning February 1 kaw na 3 ya laman Putau buga Namhpan mare hta galaw nga ma ai lam, buga shagu de na EC kasa ni marai 38 sa du lawm let bawngban nga ma ai lam, ginwang amu madu Rev. Saw Aung Tin U shiga shana wa ai hku nna chye lu ga ai. Mungmau ginwang num shawa sharin hpawng shiga. Mungmau ginwang num magam dap ni woi awn ai hte, mali lang na num shawa sharin hpawng hpe, 2018 ning January 29 kaw nna February 2 ya laman Muse buga hpung hta buga shagu na kanu num ni marai 530 sa du lawm ai hte galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw, Sara Num Jahkung Ja Ing, KBC num hpawn, Sara Num Doctor Lahpai Nang Doi, Sara Num Doctor Ubyit Ja Bu, MBC ningtau ningbaw lahkawng ni sa du sharin ya sai lam, shana na lamang ni hta shingjawng hpan amyu myu hte angwi pyaw galaw lai wa sai lam, Sara Maran Naw Di Awng shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Kutkai ginwang dawdan kawmti hpawng shiga. 18 lang na Kutkai ginwang dawdan kawmti hpawng hpe, 2018 ning February 1 ya kaw na 4 ya laman Daknai buga hpung Mayan mare Rev. Sumlut Tulum Sat nawku htingnu kaw galaw nga ai lam chye lu ai. Dai hpawng hta kasa ningbaw, amu madu ni, dap hpawn ni, rung gam gun ni, buga hpung 28 kaw na amu madu ni, yawng marai 54 sa du shang lawm ai hte, alum ala zuphpawng hpawng nga ma ai lam, kasa muna gyit hkai hpawn, Sara Zahe Dau Ze shana wa ai hku nna chye lu ga ai. Sammung ginwang hpung sara sharin hpawng shiga. Sammung ginwang hpung sara kawmti woi awn ai hte, mali lang na hpung magam gun ni n-gun ban sharin hpawng hpe, 2018 ning January 30 kaw na February 2 ya laman, Mungyaw buga hpung kaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai sharin hpawng hta ginwang kata na hpung woi magam gun ni marai 90 sa du lawm ma ai lam, KBC ginjaw kaw na amu madu hte kawan sara, Rev. Bumyang Hka Htung Yan sa du lawm nna, sharin sara ni gaw, Rev. Doctor Hkalam Samson, dai ni na prat masa hte hpung woi ni a lit, Rev. Doctor Ngan Tang Gun, Pastoral Ministry, Doctor Hka Lum, Charismatic Care ngu ai ga baw ni sharin ya lai wa sai lam, Sa Ka Sa muna kyit hkai hpawn, Sinwa Awng shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Jahpui ginwang sut sharin hpawng shiga. Jahpui ginwang sut magam dap kaw na woi awn ai ginwang sut sharin hpawng hpe, 2018 ning February 2 kaw na 3 ya laman, Hpinmaw Buga Hpung kaw, Wenyi Hpeng Hking dagraw let Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hte galaw nga ma ai lam chye lu ai. Dai sharin hpawng hta KBC kasa hpawn Rev. Mading Hkaw Bawm hku nna makam masham hte htam shi hta na htam mi ngu ai ga baw hte sa du sharin ya ai rai nna, Jahpui, Galam, Hpinmaw, Sawlaw, Changmaw, Zangnau, Htumshing, Lawkhawng, Htamgyaw, Tamu Hkung, Hkanshing, Buga Hpung ni kaw na marai 35 sa du lawm let galaw nga ma ai lam shiga na lu ga ai. Hkahku mung ginwang shiga. Hkahku mung ginwang a 103 lang na dawdan kawmti hte 21 lang na kasa hpawng hpe 2018 ning January 23 ya kaw na 29 ya laman, Numrawng Kawng Buga Hpung kaw galaw lai wa sai. Majan grai sawng ai ten rai tim, lagaw lam hte nam dawk nna, Buga Hpung shagu na EC, kasa ni marai 67 sa du lawm ai hte, apyaw sha galaw lai wa sai lam, Hkahku mung ginwang muna kyit hkai hpawn, Sara Ndau Htoi Mai Awng shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen muna online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng amyu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.